Уйрым предприятие ерце, унды жебельзе ергелезе бұрасы, шымыл маршы клем. Кудееве аржин зембеданақ, шебір шырарым земде хызем жіне елеші. Статистика кадарды в зембе кележулен паян пәдем денджерей харбырлығын вуны процентже хырарым зенже. Услам жызен куне умен республикари суду үлі палатынже, пужарулы да матур хырарым ердюже земдел бүлджеш. Бізем баян терлі дыдымра дыржащы, ялғу жалы кенче суду үліре, халыға керлі болу жұбаны жүртіре. Ша вғытрақ, шемге бұжақне дытса бұмады, вайғыват шындереші. Терлі бұғы зембе шавра сиделсене құтшын завары, пірбірін еш опытебе балажащы, шені жұғыш тілев зембатне андылашы. Хызен ішне он ұшылы бұрнышлаза бұраган зене иаланақ палыртма дыршны. Хал кенче де көрі иларан пырын мариш. Комсомольский районжи Алина Зайцева тав жиру бепірлех чечек шихи ілмеде пиде кымылы бүлчедет. Вуникемеш чулынде вал хойде шаки лембе ішлет. Теплицы зенче кальча жидерне зірбушне, чечек шихи тем сусада тубы жилет. Ша вахатрах хой жебе шин зене завандарать. Бекетсами бертава пар туй вали, юбилей зем вали, любой праздники бекетсам хадрализовама пулдарапар. Же юраца шлезень, а на жузем малала пулза бурашим. Перезем ял хужалы кенче дырыжащы бұлзан, шенеш башкарды Елена Алексеева вара шинзене юридицы болышы бізінет. Вуна жула яғын бол азынны дыдымра дырыжать. Ивыр вғытра халыға болышма майбурри хавғаландар забыр адина. Пұрнышра хызен вірне дупны услам жезем терлі енбе ішлеші бүлінде усламра күлленділ булаган үйдузем прешкелех візен. Калыбыр патшалық параган шымылық сене елесі, күткістлық ран тухмалы шулгере теріс палырдасы. Шыбақшағын бірге калажу бүлшіде күжалгебе прямыш худ услам жри хирарым зем ятпай. Иртня, Республика Воронеж. Республика Гларм Валит, Татьяна Раевская, Игорь Зверев.